What's up guys, keén asó onora beggún? Acá gorí onora beggún bála asó. Ar añár torfóttu onora beggúnore salam. Ar onora deikkó né, hodún manúic añár fúañti, azgure e manúic iín de asé, sún sún aiccé de no, ekkán hame aiccé de añára, mani uggúa muvi marir, ze muvi uggúa beca beci hoctho gorí. Toi ehón de asé añárattu furustaf, eéñte Delhi seppa giyói, loi ói giyói, shooting loi ói giyói. Toi ebar añára zibá fightor last zibá fight táibo, íba loiyum boi de ehón zaiyóre. Toi onora añárar fúañti tákon, toi añára dhakó seppa eri dóro. Toi ebar e video íba hoçé upload óibo de, mani e movie íba hoçé upload óibo de, hoçé release óibo de. Rifas Khan MTS YouTube channel. Ar sóñço sóñço trailer ókkol, endilla yogguar, yogguar, yogguar beggúnor TikTok ID mazé faiba. Toi onora hár time ot mazé añárar fúañti táko. E iínot mazé, edún ham iínot mazé, Kaiser báiye ki hoó de añára ekkán ari fúni sai. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárattu shooting íba gorónor zoriya bicí duk ókkol óiye, toi añára iínoré bodlai goríyeré goromor mazé aziya shooting goríbolla aigí goi. Onora hoddin fore shooting gán cúndor gorí sai faribá. Ar Nukal báiye kessú hoibó de, onora fúni só. Hoi faribá. Assalamu alaikum. Keén asó onora? Acá gorí de onora bála asó. Alhamdulillah, añára bála así. Onorar muúntu endilla uggúa video loi añára házir óil. E video íba sailé onorar dil mon cánti ói zaiboi. Toi onora hás gorí video íba bicí deri no óite añára tuáñrare update goríyum. Toi onora bála gorí saiba video íba, incállah onorar mon kúci ói zaiboi. Dhonnobad.